guka tiango turigeria baraibara acha batori batokonye guchimambia egere buna bona twatesa kirengeche ngamuni na gotigera boigo ase county ya Nyamira siasa nigegendete kubwatanse ase bunge ya Burabu kutoka se county ya Nyamira oyokoligia krokyo bujumbe korwa ase bunge yo Davis Ogari ka okwana somonyego yo mwa matanga litukolia lero nigobona bagako bwolia menyukurwa senseme yukumubwatsi ya aso bocholi bole bosi lukanyarago ikirania amagenda roboti uru asenchira yo bwikirano bona nchege ndoko bateye abantu babarabo ewe kataendane kuba sawa chikura che ngamago taribo asa yomake because iga tuacha na pole kali siasa tuacha taribo noyo koligie krokyo bujumbe ase bunge ya Burabu imeye county ya Nyamira Davis Ogari ka okwana somo jegoyo mobwa matanga se wodi yesi ase county yo gatia menyukurwa sense mejo bononi gobalire iria yo guchikumubwatia asobo choli buri bosio anege to ngode bina banta bos pina balega gakimare kwanja mo basko mungaina to soamo to konyo mwana we to mubwati si na kole mo basko nya kweta utingaki na tali kuchikogamba ngogambare gati yabangina boigo kurwa sense meyo nigo batebere bagoche komusira na kogikiria bare bari bagokore sangere kone yage siasa chinsa chia botuko omukutano gokora botuko no yokora mugasano rori oromuya ngina kwanere point eyo Ogari buna chira igacha moga no ntu togogotebiga tuamuire tiga tukubwati korumagega egero chuchu gotokorera magenderero muno gwachire kendabu aina aro na bwate ase chinga kicho ni gobatebire buna mbare no gosemeria Davis Ogari na chikobekirania magenderero aise gochoro buno mujumbe Burabu asobo choli bure bosio oyo noyo itogaiga Wano mwana oyo bwerure ngoko tokorera ari gasi. Mugwanja tokorera gasi nero moke oraro rego chibosio ore bwango kominyaka gwatebige ntoko. Bana mwana goro tiga kunyaka tebe ngaki. Ogari boy gochinga kio chinera ni gatebire buna na chikoligere na gokinie birango bichisemi anene okorogwe chibasa dio koroswo gwe chibara gati ya yande. Nande je kingo sobo gambi obo. Abangina ebichana nabagaka ebasa dio mokonyora yonsi taribo epale yega cross yonsi taribo nande chi section ya amariogo ne chinya gitari isoge ne gwento gutware enya gitari enene nanda amarioga abega mange taribo gakincha abantu babura bungu basabega sana abantu baisoge gakinga magoro to ne sawari to nyansire to ende amo komo mbaka engo taribo aya tinabwate mange morocho baro njene kijana inde bono gale once hekero siasa gendrete kubwata nsabarai au niko bagendrete gwe yakere koko ainsem au siasa imeje county ya Nyamira anene ase bunge ya Burabu igegendrete kubwata nseri tukogochia aselinde ko reporter ya Ndizi TV kurwa se bunge ya Burabu imeje county ya Nyamira iritirane nkoro kwa Vince